Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dera latest kä luac kɛ nath in kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Canɛ luny jɔk nyɔk kä canɛ lan ni Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛri banɛ kɛ liŋ tin tuɔɔk in tämɛ. Ca la do thiaŋ ca thurbil dua̱ny mac kä Gambela ɛ bär kɛ cäŋ kä 1 kä jɛn pay 2 ruɔ̱n 2024. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛ luɔtdɛ tuɔɔk ɛ di ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ kɔr banɛ ruac kɛ kui̱ SPLM-IO, SPLM-IO kɛnɛ kumɛ South Sudan ni SPLM-IG, ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ca la do ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w kamdiɛn rɛy wec kä Bentiu, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kä ca la do go̱rkɛ jɛn ɣöö dee SPLM-IO dee jɛ ka̱p ko̱r kä ruacdan ca lat kɛ jɛ. Bi go̱r ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi yɛn kɛ kula liŋ ɛ gɔaa. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Ɛn thurbil ɛmɛ ɛ ambulance mi ca lat ɣöö ca dua̱c mac thiaŋ ka Bol kɛ jiɛndiɛn rɛy wec kiɛ ta̱ŋ kɛ bi niɛn kä Gambela. Ɛn ambulance ɛmɛ ɛ jɛn thurbil ɛ dan ɛn la ji̱ buɔ̱ni kiɛ nɛy tin kɔn tekɛ juath ɛ kap. Ca lat ɣöö kɛ copdɛ ka Bol ca thurbil ɛmɔ ca jɛ dua̱c mac. Ca lat ɣöö ca naath ca kɛ bar thi̱n kiɛ ci naath cikɛ li̱w thi̱n duŋni ɣöö ka̱n pek nɛn tin kɔn ca näk rɛydɛ ka̱n ɛ lat. Ban jɛ jek kɛ kɔr gua̱th in bi ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Gambela. Ŋäc kɔn ɣöö kɛ kɔr gua̱th in pay wec kɛ gua̱th in pay kɔn ɛ liŋ. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ 11 ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ nɛy 14 ti ca bar rɛy bäthkä gua̱th in dan in ca bath ca jɛ dua̱ny mac thi̱n. Ɛ nyɔk kɛ kɔrɛ kɛ jɛn cäŋ kä 31 kä pay 1 ruɔ̱n 2024 ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca thurbil bathni ca kɛ pɛth bä rɛy wec ka Bol ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö ci nath in kɔn te rɛy wec ka Bol cikɛ bi raar kɛ mec kɛn diaal kä cikɛ nyuur wi̱i̱ car kɛ ɣöö dee kɛn bath tin kɔn tin jäl kɛ dɛr wecdiɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan la wä kɛ dhɔriɛn dee kɛn kɛ näk. Ca lat ɣöö ci polis ni Nuääri ti cop kɛ bäkɛl kiɛ nath in kɔn tin la dicni rɛy wec kä Gambela tin ca thop ɛ kum ɛn ɣöö dee kɛn nath dee kɛn kɛ gaŋ ni tin jiɛn rɛy wec kä Gambela kɛ wädiɛn rɛy wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö cukɛ cop bi raar rɛy thurbiɛli kɛn gua̱th ɛmɔ cu kɛn nath cu kɛn kɛ gaŋ kä ca lat ɣöö thilɛ mac mi ca lɛ yɔt bä kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɔ cu nath cuk wä cu tuɔɔk kä ɣöö ca mi gɔaa thiaŋ kɛ wäär ci riɛk mi cɛ tuɔɔk kiɛ pan kɛ thiaŋ ɛn ɣöö ca thurbil ɛmɔ mi ambulance ɛmɔ kɛ jiɛn rɛy wec ɛn wi̱ni kä larɛ kiɛ taŋ. Ca lat ɣöö ca jɛ dua̱ny mac kä ca naath ca kɛ näk rɛydɛ kiɛ ca naath ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱r rɛydɛ. Ban jɛ kul jiäk kɛ kɔrɛ min ci rɔɔdɛ la̱t ɛ liŋu bi kɔn ɛ liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ca lat ɣöö ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk kam dicni SPLM-IO kɛnɛ dicni South Sudan ti ruac kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Bentiu. Ɛ jɛn dan banɛ lat kɛ luɔtdɛ go̱r jɛ ɣöö yɛn bia jɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ min dan lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö bi kɔn di diaal banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci rɔɔdiɛn la̱t kɛ jɛ. Dicni SPLM-IO tin ka̱p kɛ kuäär Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ca lat ɣöö bɛl kɛn kuäär Bentiu ni Honorable Doctor Joseph Ŋuɛn Munytuel kɛ ɣöö thilɛ ŋuɛ̈ni rɛy cieŋ Bentiu kɛɛliw kɛ ɣöö bikɛ wä yiëëth kɛ ji̱ SPLM-IO tin te kä Nyuɛl Nyuɛl kä Bentiu. Ca lat ɣöö jɛn cɛ ŋuɛ̈ni cɛ kɛ kɛp kɛ ɣöö bi kɛn wä nyieny kɛ ji̱ SPLM-IO tin te kä Bentiu kä Nyuɛl Nyuɛl. Kɛ jiɛc lat ci kuäär in kɛ muktäb läärä kä Bentiu ni Honorable David Gach cɛ lat ɛn ɣöö ca kuäär Bentiu in di̱i̱t ni Honorable Doctor Joseph Munytuel pɛ̈th kɛ ko̱r dupdɛ kɛnɛ nɛy tin jäl kɛ jɛ kɛɛl kɛ dicni SPLM-IO. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ dicni South Sudan People Defense Force ti ŋuan cɛ kɛ jakä ja̱ li̱w kä cɛ dicni SPLM-IO bä cɛ kɛ jakä ja̱ li̱w. Ca lat ɣöö ci SPLM-IO ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ kiɛ ramdan la läärä kiɛn a lat ni Lam Paul Gabriel cɛ lat ɛn ɣöö ca kɛ ma̱a̱k kɛ ko̱r dicni South Sudan People Defense Force gua̱a̱th cieŋädiɛn kä Nyuɛl Nyuɛl kɛ dup 2 kä ram mi naŋ ko̱r ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär Bentiu ni Honorable Joseph Ŋuɛn Munytuel, ɛ jɛn ramdan ɛ naŋ ko̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Cikɛ rɔ̱diɛn bɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, SPLM-IO ma̱a̱k kɛn nɛy ɛ Ŋuɛn Munytuel ɣän ca ma̱a̱k kiɛ ca pɛ̈th dee dup gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛ wa̱thi̱n. Ca lat ɣöö ci Lam Paul Joseph Ŋuɛn Munytuel cɛ jɛ bɛl bä. Ɛn Lam Paul ɛ jɛn ramdan la lɛr la ka lat cɛ Ŋuɛn Munytuel ramdan ɛ la governor kiɛ kuäär kä Bentiu cɛ jɛ bɛl ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö joc kɛn SPLM-IO raar gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n kä Nyuɛl Nyuɛl. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö ci nɛy da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w kä dicni SPLM-IO kɛ nɛy ti cop kɛ 14 cikɛ li̱w kä dicni South Sudan People Defense Force. Ɛ nɛy ŋuan kä SPLM-IO ti ci li̱w kɛ nɛy 14 ti ci li̱w kä dicni South Sudan People Defense Force kiɛ SSPDF rɛy wec ɛn wi̱ni kä Bentiu kɛ ko̱r i̱ pay tɛr kɛ gua̱a̱th ɛn pay wä. Ca lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tin ci li̱w ŋuan ni ŋuɛ̈ni cieŋ tëë ca wä thol rɛy dhuaar kä Mayom kɛn dicni tin ka̱p kɛ kuäär i̱ pay jiɛn kä SPLM-IO kɛ tha̱a̱ŋ dicni South Sudan People Defense Force kä division ɛn ŋuandiɛn tëë jäl kɛɛl kɛ kɛ. Ca lat ɣöö dec kuäär mi ci jiɛɛn kä SPLM-IO ɛ jɛn ramdan ɛn ci dec ni ti ŋuan kɛn lo̱ŋ kiɛ ŋuɛ̈tni ti jiɛɛn rɛy wec kä Mayom rɛy dhuaar cual kɛ Mayom. Cɛ kä wä go̱o̱r kä ca lat ɣöö cikɛ wä ko̱o̱r kä wa kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ ci wä li̱w ɣɔni. Mi nyuɔ̱n ni kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal a wa ri̱wdiɛn kɛn Nuɛri kɛn ŋuɛ̈tni kɔn ci li̱w. Kɛ ɣöö pek dec ni diaal kiɛ ni ti kɔn ci li̱w kɛn diaal ma diɛn diaal cop kɛn 13. Kɛ ɣöö nɛ 14 kɛ South Sudan People Defense Force ti gaat Mayom kɛ nɛ da̱ŋ ŋuan ti ci li̱w kɛ SPLM-IO. Ɛ kuäär ni Ŋuɛn-Mɛntuël go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ dec ni SPLM-IO woc gua̱a̱th in tëë thi̱n kä Nyuɛl Nyuɛl kɛ ko̱r. Ci ruac ɛmɔ lat ni kɛ duɔl danɛ ci kɛn ɣöö duɔl kɛn ɛ kɛmɛ ni kiɛ nath in kɔn tin tekɛ rɛy kumɛ kɛ kɛɛl. Cɛ kuäär dec ɛ jiök ɛn ɣöö woc dec SPLM-IO mɔ kɛ buɔ̱m gua̱a̱th in tekɛ thi̱n kä Nyuɛl Nyuɛl. A lo̱o̱ dee kɛ dec dee kɛn jɔɔc raar. Ɛn ko̱r ëë ca tɛɛr kɛ jiɛc lat ciɛ jɛn tuɔɔk, ciɛ jɛn ŋuɔɔk ko̱r ca jɛ lat inɔ. Ɛn täämɛ ca kɔn nööŋ thok ɛn ɣöö ca ŋuɛ̈tni ti kurɛw wä thol rɛy dhuaar mi cɔal i̱ Koc. Ɛn täämɛ ka jäl wä kɛ kä Bentiu kä thol kɛ ŋuɛ̈tni bä kä Mayom ti bi ben ko̱r. Ɛn täämɛ ko̱r jaathin kä kuäär Bentiu ni Ŋuɛn-Mɛntuël. Ci ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ Colonel Lam Paul Gabriel. Kɛ ɣöö wa ko̱r kap jɛn täämɛ naŋ jɛ rɛy wec kä Bentiu kä dec ni tin kɔn in tëë kä Nyuɛl Nyuɛl kiɛ dec ni IO tin kɔn tin cieŋ in wi̱ni kɛ ɣöö derɛ kɛ jɔɔc raar. Nɔmɔ jɛ ruacdan ca lat kɛ kui̱ riŋni tin kɔn tuɔɔk. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t bi cu go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn lɛr in kɔn tin ca nöŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Yɛn ɛ diaal kɔn liŋ kɛ lɛr gua̱a̱th mɛ nyuakɛ jɛ kiɛ yɛn kua subscribe kɛ ɣöö bia tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bi yɛn kɛ kula liŋ ni ciaŋ. Mi luny kɔn jɔk kɛ kui̱ Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ mal. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱pdan naath jäl kɛ jɛ tin jäl mɛn jäl Nuääri kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p naath kɛ jɛ thieekä kɛ Abol kiɛ wec Bär ɛn la rɛt kɛn rɛy wec Bär, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan tëë thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la Nuäär la ka nakä thi̱n ciaŋ kä jɛn gua̱a̱thdan tin Bär tekɛ thi̱n bä. Bär ɛ wecdiɛn kɛl kä ruaadɛ bi cu jiɛɛr rɛy wecdiɛn bi wä kɛ itiŋ. Jɛn gua̱a̱thdan la kɛ naath ɛ pɛth thi̱n kä jɛn gua̱a̱thdan ti riɛk tëë thi̱n bä ni ciaŋ. Ca lat ɣöö kɛ jɛn kɔr gua̱th pay wä kɛ jɛn cäŋ kä 1 kä pay 2 pay wä kɛ ruɔ̱n 2024 mɛ kiɛ thiaŋ ca naath ca kɛ bar kä jɛn ambulance ɛn cian ɛn gua̱a̱th mɛ ambulance mɛ la kap ni naath ɛn kɔn tin tekɛ buɔt kiɛ tin tekɛ juath. Go̱rɛ ji̱n bi ti nyuak naath kɔ̱kiɛn kä rik tin kɔn ti ci rɔ din la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛn banɛ tekɛ mal. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kä go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn lat kɔn kɛ bi kɛn kula wä gua̱a̱th tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ti kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal.